Ke norok waisa suguan sugui denai সমুদ্র কতর কতর kesar tei bahai bridge kotor kotor swnamjak tei agini kogo khwnao o kotor kotor bridge swnamthwnaio borokni bokhrok eba borokni thwi boli rinani nango hwnwi o kogrok bwswk kubui eba ereng o video ni through tei chung joto saiman lainai hingke video no chengnan swkang jotono no ang koinani muchungo video no phoilano hoite paithak jora choya sak nai tongdi haike norok joto saiman nai hingke video no bisile yawi chenglai sinai সমুদ্র tui kuthuk cyclone phaika hingke gana gini tongnai jahaj yakeba rongrok no jotono ulta pulta khlaiwi bini gana kono phano tikewi manya cyclone ni ganao phiaba amsuk tui juar kotor cyclone kotor kotor phaiwi bo amsuk bridge kotor kotor bahaike tikewi tongoi man o kaisa kaisa bridge ramthanio engineer kotor kotor rok amsuke struggle khlaio tei kwrak khlaiwi bridge no bahaike tangnai borok je mansa krelaio ar jagao abo normal eba khiba common borok rokni chintani baireo no bridge kaisa kaisa swnamtani onek kok no hijak kok rok tongo tei o kok rok kuno dini phano lokorokni bwskango eba kheba social media ni bwskango kuno dino phano khurchajagya phiaba ani o video hingke norokni joto swngmungni phirokmung mannai kaisa kaisa bridge swnamthanio borokni khugo khwnamani agirogo borokni bokhrok tei borokni thwi tamo khlainani bagwi bridge swnamthanio nirani na phaidi hingkai shuru khlaisinai kirima sincha nodi tui kotor eba kheba samudro oboni sakao swnamjak kaisa belai kotorma bridge tei a bridge ni saka tei hajar hajar bike scooty gari kwbangma no lai tongo din hor sal tei o bridge lokho lokho ton ojon soijo khlaiwi tikewi tongo phiaba question eba swngmung hingke obose amsuk kirima sincha tui kwsaro samudro tui kwsaro bahaike o bridge no songchajakha jodi bridge ni kok no sana thangka hingke prithibio onek rokom bridge no tongo beam bridge suspension bridge omo hai kwbangma no bridge tongo phiaba সমুদ্র tui kuni kwsaro bridge swnamnani tei hao swnamnani bridge omoni sai সমুদ্রও swnamani onek onek no kothin norok baksa baksa jagao nugui mankha bridge kotor kotor kaisa kaisa pillar kwbangma khlaiwi obo bai tikewi tongmani ha kwrano omo pillar kotor kotor bai phano tikewi tongphano phiaba tui o hingkai bahaike o pillar kainai tei bahaike kwchanai poila no bridge no swnamnani swkang a jaga no eba kheba samudro je tui kwsar bridge swnamna jagao porikha nirikha khlaijago poila kaham khlaiwi ar jagao swnamwi deman swnamwi manya akoro ar jagao tui busuk thuk tei tui juar biside phai tei tui juar buhur phai amorok jotono porikha khlaijago tei tui সমুদ্র তলানি hani poriman busuk eba kheba aro bahaiki kwchanai obo joto naijago engineer ni through tei bridge swnambai bo o bridge saka tui busuk poriman eba kheba busuk ojon lai tongwi manno oborok jotono porikha nirikha khlaima ulono bridge no swnamnani bagwi chengo phaidi hingke tabuk saiman lainai tei kono kwsaro bahaike pillar rok kai bridge kwchanani bagwi pillar ni bagwi poila jotoni slai swkang copper dam obo poila swkang kaijago tuio tei omono je jagao pillar kainani o jagao no set khlainani nango tei obono nai naikha hingkai obo kaisa drum hai belai kheno kotorma e copper dam no hingke kotor kotor steel bai swnamjago
Omo emon jeke swnamjago copper dam je obo tui bisingo habmani yagulo o copper dam ni bisingo tui thopjapano bisingo habmani tui khe. Omo kiting yakheba charkuna hai ongo. Obono norok sarkaso motka kowa omo hairo khuna obo haino o copper dam bo obo haino ongo. Phiaba o copper dam hingangke steel bai ma karak khlaiui swnamjak. Bono tui ni kini kisaro rimani yagulo tui bini bisingo kisafano habui manya. Obono tui bisingo damani yagulo bini bisingo je tui habjak obono pipe ni through tui no kariwui na harbayo fataro. Mane norok bujia fano ongui tongmankana kaisa baltingo glass rwkhangke o glass o tui pungui thangmani no kaisa pipe bai tui no fataro tikhlaina harmani. Obo haino o copper dam bo pipe ni through tui no fataro tikhlaina haro tei oboni olokhe o copper dam bisingo tui kisafano kwrui ongui thango. Aboni olokhe no tolao je ha kwran tongmani eba kheba ha kisi tongmani obo joto srai eba kheba clear khe nugui mano. Aboni olo no ah jagani worker rok aro samung khlainani bagui chengo poila. Omo haike no kaisa ni por kaisa pillar manjui rwjago. Tei alada dige o hingangke bridge ni sakani je swnamjakmani oborok tayar khlaijago. Tui jephru belai kheno kuthuk tei afro omo haike bridge swnamnani belai kheno kothin sakao phano. Aboni bagui no puila swkang ha tolao research khlaiui ha tolao koyekta point swnamjago. Mane je jagao kaham point ah jagao hingke no pillar songchaui rijago tei ah jagani hoito no bridge bo manjui tlangjago. Tei o pipe bisingo je tui habjak obono bo pipe ni through tui jotono tui tikhlaina jago tei o pipe ni bisingo concrete rok lujago. Omo haike no ojon measurement khlaiui pipe ni saka pipe khlaiui manjui bini bisingo concrete rok luui rijago. Tui kuthuk somudro tui kacharo bridge swnamthani hingangke jotoni slai kothin eba kheba kuthuk no wngkha pillar swnamjaknani. Abono pillar swnamthani no jotoni slai sabdan khlaiui joto dik diai no naikolnani dorkar. Obo haike no bisingo je pillar swnam tongma haino fatar ni je bridge sakani swnamna tongmani obo bo alada part khlaiui swnamui no tongo. Worker jani kam baglaiui haike no. Omo haike no kaisa part swnamui kaisa block haike joto swnambai kha hingke obono manjui rwjago. Tei obono swnambai mani yagulo kotor machine bai o pillar je swnamani o jagao thepai rwjago. Aboni olokhe no kaisa block tei kaisa block bai thepanani samung chengjago. Tei omo haike no kaisa tei kaisa no manjui no poila bridge chengjago. Norok uansugui tongkhana kaisa bridge namtani o amsike struggle khlaiui jaan ni khela khlaiui swnamjago. Tei o bridge namthani se amsuk kuthuk eba kheba kothin porishrom khlaiui swnamjago hingangke omo sara jibon no tongroknai hinui. Phiaba amo haiya o bridge ni bo kaisa expiry date tongo jemon 100 boshor yakheba 150 200 boshor omo hairok boshor date rijak tongo. Tei omo boshor wngui paimani yagulo eba kheba oboni swkang check bo khlaijagui tongo machine rok bai. Bridge ni pillar rok kaham de nakiba bridge ni o sakao je malmani tongmani obo joto kaham de joto machine bai check khlaijago. Jemon manometer biometer infrared thermography akorok infrared thermography emon je manui je concrete bai bisingo swnamjak je manui no obono bo naitugui tikhlaiui rwui mano o infrared thermography. Tei omoni through tui no bridge ni bwswk phan tong yakheba obo kepel da wngui tong oboni through tui o machine ni bagui no joto saimanui thangbai o. Tei je jagao phano kono jungjal eba kheba problem achai ka hingke logi no obono repair eba kheba
ঠিক khlai rwjago. Phaidi hingke tabukhe saima lainai bini sunam thanio borokni bokhrok eba kheba thui yakheba borokno balidan tangwi rina ni nang. Kubui kongno sana thanga hingke kaisa biri jesupano kotor wngthon obono sunam thanio borokni bokhrok borok bahan eba kheba borokni thui kuno phano nangya. Omo joto thokai kok. Omo jotono kaisa borokni swnamjak gujob kok. Asole je illegal samung khlai tongnai borokno khogui borokni je organs rokno phalui rang aji chawi tongnai obo joto sorkarni uporo dos rwui rwmabai borok omo haike reason tiklainani nangkha je bi sunam tanio borok nango hinui phiaba uklogo hingke je illegal samung tangwi tongnai roksi. Norok uansugui nai di jodi no bridge kaisa sunam thanio omo haike borokni balidan nangwi tongkha hingke khoroksa education eba kheba educated borok rok o kok rokno kuno dino phano gosinai de hingke norokni opinion eba kheba rai comment o sadi. Norokni bwkhao tamo uansuk.